Ақмола облыстық әкімдігі мен Астана Экспо 2017 ұлттық компаниясы әріптестік туралы меморандумға қол қойды. Облыстың құрылыс компаниялары мен құрылыс материалдарын шығаратын кәсіпорындары көрме нысандарын салуға атсалысады. Астана Экспо 2017 ұлттық компаниясының басқарма төрағасы Ахметжан Есімов осындай кәсіпорын басшыларымен арнайы кездесу өткізді. Елбасы құрылысқа отандық өнімдерді қолдануды тапсырған болатын. Ақмола облысы қиыршық таспен, құммен, құбырлармен, темірбетон өнімдерімен қамтамасыз ете алады. Біз құбырлардың инновациялық түрлерін енгізіп жатырмыз. Шикізаттардың 80-85% қазақстандық өнімдер. Полиэтиленді шетелден әкелеміз. Экспо 2017 халықаралық көрмесі нысандарының құрылысына қатысуға дайынбыз. Суды тарту және шығару желілерін толық қамтамасыз етуге қауқарымыз жетеді. Бізге бастысы тапсырыстың болуы. Ол қазіргі уақытта өндірісті тұрақты ұстап тұруға мүмкіндік береді.